Sisami mabbelle. Cakko idi wekka siagaki mabbelle. Iya. Kemudian matterusi tauwe ko Nabi Musa. Magi Nabi Musa najokkai tauwe, Nabi Musa mawatangngi na masegge. Mawatang na masegge. Onro watanna Nabi Musa, pura nafallalammi tauwe massasai nasorongngi matteru mate. Iya, Nabi Musa. Bahkan dalam kitab Malakul Maut wal Anbiya, satu-satunya nabi yang pernah memukul malaikat maut Nabi Musa. Iya, Nabi Musa. Dan memang itu Nabi Musa simbol keberanian, kekuatan, karena dia menghadapi kekuatan yang sangat besar, Fir'aun laknatullah alaih, yang pernah mengakui dirinya sebagai Tuhan.